Ó, Dia dhaoibh! Conas tá sibh? Tá mé ar ais anseo. Tá mé ag taisteal. Yeah, féach, tá mo spéaclaí fadradhairc agam ionas gur féidir liom rudaí a fheiceáil atá i bhfad i gcéin. Mo cheamara agam, le grianghrafanna a ghlacadh agus mé ag taisteal. Féach, agus mo hata i gcoinne na gréine. Go dteannóidh sé an ghrian amach uaim. Yeah, cá bhfuil mé? Tá mise, bhuel, tá mise ag taisteal, ach féach, an mac tíre a thaistil an domhan. Yeah, tá sé mórthimpeall an domhain! Cá bhfuil sé sin? N'fheadar. Cá bhfuil siad sin? N'fheadar. Céard faoin bus? Nó an túr mór sin? Bhuel, tá mise ag dul leis. Tá mé réidh. Tar liom. Súil agam go bhfuil sibhse réidh. Tar! Mac tíre a thaistil an domhan. Oriane Lallemand a scrígh. Ba í Eleanor Thuillier a tharraing na pictiúirí álainne, Stiúrthóir Ginearálta Gauthier Ozo, Príomheagarthóir Laura Levy, Aistriúchán Darach Ó Scolaí agus ba é Leabhar Breac a d'fhoilsigh as Gaeilge. An mac tíre a thaistil an domhan. Féach air anseo, tá sé ag imeacht is a cheamara aige. Ó, bád deas ansin. Na pirimidí san Éigipt, bus, nó agus La Tour Eiffel, eh? Thall i bPáras. Ó, féach air. So tá sé ag taisteal mórthimpeall, féach, tá sé ar an mbus ansin, ó, tríd an Afraic, féach, síos anseo níos faide. Trasna chuig an oileán Madagascar. Ó, ansin bhí air dul trasna an tAigéan Indiach, féach. Suas chuig an Áis. Isteach. Ó, n'fheadar ar bhuail sé leis an dragún, féach. Ó, d'imigh sé, chas sé mórthimpeall ansin, féach, agus ansin síos leis chuig an Ghuine, agus ansin ar aghaidh leis trasna an tAigéan Chiúin go Meiriceá Theas. Agus ansin suas, suas, suas go Meiriceá Thuaidh. Agus áit, féach, áit a bhfuil na Inuits, féach, ú, áit a bhfuil sé fuar. B'in aistear deas. Go n-éirí an bóthar le mo chuid léitheoirí beaga, Oriane Lallemand. A léitheoirí óga, is libhse an domhan. Eleanor Thuillier. Féach an mac tíre agus é ag imeacht leis. Bhí sé ina gheimhreadh san fhoraois mhór agus bhí an mac tíre, mac tíre, bréan den saol. Lá amháin rith smaoineamh leis. Tá a fhios agam céard a dhéanfaidh mé, ar sé leis féin, rachaidh mé ag taisteal. Chroch sé a mhála ar a dhroim agus bhuail bóthar. Tá sé ag breathnú an-fhuar ansin, nach bhfuil? Níl sé seo go deas, tá sé fuar. N'fheadar cár imigh sé? Go Páras na Fraince a chuaigh mac tíre ar dtús. Chuaigh sé ar thuras báid ar an abhainn go bhfeicfeadh sé an chathair. Ansin thug sé cuairt ar Thúr Eiffel. Nach é atá mór agus ard! arsa mac tíre leis féin. Má théann tú go dtí an barr, arsa colúr leis, feicfidh tú an domhan ar fad. Dhreap mac tíre go barr Thúr Eiffel. Hú hú hú, sin ard! Ach ní raibh le feiceáil aige ach na mílte is na mílte díonta tí. Bhí na colúir ar fad ag gáire faoi. Féach, an colúr glic, biachlár an lae, cosa frog, seilidí nó croissants, cad ba mhaith libhse? Déarfainn na seilidí. Sin é. Bonjour, a chairde! Is i bPáras atá mé. Is álainn an chathair í. 2 chineál duine atá sa chathair seo, daoine a bhíonn ag imeacht faoi dheifir agus daoine eile a bhíonn ina suí ag ól caife. Bhur gcara mac tíre. Mo chairde san fhoraois mhór. Agus ag scríobh ansin. Agus ag suí. Ó, shocraigh seisean ar croissant a ithe. Caithfidh nach dtaitníonn cosa frog nó seilidí leis. Thug Mac Tíre cuairt ar Londain Shasana ansin agus buíon Iora Rua ina chuideachta. Caol díreach go Pálás Buckingham a chuaigh siad agus labhair siad leis an ngarda ag an ngeata. Ba mhaith liom casadh le Banríon Shasana, arsa Mac Tíre. Níor chorraigh an garda. Isteach leis an mac tíre de rith. Fainic! arsa an garda de bhéic. Tá mac tíre sa phálás! Tá an bhanríon i gcontúirt! Rith isteach. Hmm. Rugadh ar mhac tíre bocht agus caitheadh isteach i bpríosún fuar gránna é. Ach bhí an t-ádh air. Chonaic an bhanríon gach rud a tharla agus d'ordaigh sí do na gardaí an mac tíre a ligean saor. Ba bhreá liom braon tae a ól leis an mac tíre, ar sí. Agus féach, sin í. Agus í, agus í, féach, ag ithe cístí deasa agus ag ól tae is ag caint lena chéile. Go, bhí an t-ádh dearg air, nach raibh? Chuaigh mac tíre go dtí an Iodáil ina dhiaidh sin. Sa Róimh, d'ith sé pizza, pasta agus gelato le gach béile. Mamma mia! Thug sé cuairt ar mhúsaeim mhóra na tíre. Ach ba ghearr go raibh a dhóthain feicthe aige. Féach air, Romulus et Remus agus iad ag ól bainne mac tíre. Deirtear gurb iad sin an bheirt a thosaigh an Róimh. Go dtí an Veinéis ansin leis. Chuaigh sé ar thuras gondola ach tháinig uaigneas air mar nach raibh a ghrá geal lena thaobh. A stór mo chroí! Thug mé cuairt ar chathair rómánsach na Veinéise inniu. Cé go raibh sé go hálainn, d'airigh mé uaim thú. An bpósfaidh tú mé? Do mhac tíre dílis. San Éigipt, thug sé cuairt ar an Sphinx agus ar phirimid mhór Giza. An dtiocfaidh tú ag siúl liom ar bhruach na Níle? arsa camall leis. Tiocfaidh, cinnte! arsa mac tíre. Bhí sé go sona sásta agus a lapaí á bhfuarú aige san abhainn nuair a bhéic an camall, Fainic! Tá! Tá crogall ann! a bhéic mac tíre agus d'éalaigh sé ó fhiacla géara an chrogaill. Bheadh bhí an crogall ag iarraidh é a ithe. Ach féach, deirtear gan dul isteach san uisce! Féach na pirimidí móra ansin agus an ghrian te. Bhí an t-ádh air go raibh sé in ann rith chomh tapaidh sin, nach raibh? Go dtí an Chéinia san Afraic a chuaigh mac tíre ansin. Thug sé jíp ar cíos agus d'imigh sé ar safari sa savanna. Bhí an lá chomh te go raibh tart ar na hainmhithe. Tháinig siad ar fad go dtí an poll uisce. Dia daoibh, a chairde, arsa mac tíre. Céard é sin? arsa an zebra. Níl a fhios agam, arsa an dobhareach. An cineál hyena é? arsa an leon. Ní hea, muis, arsa mac tíre, is mac tíre mé. Rithigí go beo! arsa na hainmhithe scanraithe. Féach, ocelot, fiú amháin an leon ag rith go tapaidh. Féach, srónbheannach, dobhareach, eilifint ag rith, Ó, an sioráf ag rith, agus féach an zebra ag rith freisin. Chuaigh siad i bhfolach sna sceacha agus fágadh mac tíre bocht go huaigneach leis féin. Go, chuir sé scanradh ar gach rud, nár chuir? An lá dár gcionn, chuaigh mac tíre go Madagascar. Rinne sé iontas de na bláthanna áille agus de na crainn arda baobab. Chuaigh sé ag tumadóireacht san fharraige agus chuaigh sé ag snámh i measc na n-iasc. Go tobann tháinig iasc mór millteach taobh thiar de. Cabhraigh liom! a bhéic an mac tíre. Tharla lemur ar an trá ag breathnú air. Go réidh, a mhic tíre, ní searc é sin ach míol mór. Ní itheann sé ach planctón. Ní baol duit! Tháinig sé amach. Chomh tapaidh sin agus suas an crann, féach. Ar aon nós, ní raibh sé i mbaol. Ach níor thuig sé é sin. I Neipeal, dhreap mac tíre Sliabh Everest, an sliabh is airde ar domhan. Ar mhullach an tsléibhe, shuigh sé síos lena scíth a ligean. Ní fhaca sé an t-ainmhí mór gránna a bhí taobh thiar de. 100,000 fáilte romhat, arsa an Yeti baineann. Bhí mé chun tú a ithe ach tá tú i bhfad ró-dheas. Sílim go bpósfaidh mé thú. Beag an mhoill, arsa mac tíre, agus d'imigh leis de rith síos le fána, thar shléibhte is gleannta gur thrasnaigh sé an tír ar fad. Níor fhéach sé siar oiread is uair amháin. Ó, féach an Yeti ansin, bhí sé ag iarraidh é a phósadh. Shocraigh sé air. Nó! Tá grá geal agam féin, nach bhfuil? Sa bhaile a bhí sé ag smaoineamh air. Bhí saothar anála ar mhac tíre bocht nuair a bhain sé an tSín amach. Ar bhalla mór na Síne bhí panda ina shuí ag ithe a lóin. Céard atá ortsa, a strainséara? arsa an panda. Tá Yeti i mo dhiaidh, arsa mac tíre. An inseoidh tú dom cá bhfuil an t-aerfort is gaire dúinn? Inseoidh, cinnte, arsa an panda. Ach ar dtús, ith greim de seo. Bhí an-ocras ar an mac tíre agus d'alp sé siar an babhla ríse go léir. Féach an dragún mór ansin. Ach féach, féach thiar ansin. Ó, tá an Yeti fós á leanúint! Nach é mac tíre a bhí sásta nuair a bhain sé Sydney na hAstráile amach. Tar éis an taistil ar fad ní raibh uaidh ach é féin a shíneadh ar an trá. Nuair a bhí a scíth ligthe aige chuaigh sé ag surfáil. Féach ansin, ag surfáil. Ó, tá sé tar éis titim isteach. Ach ní raibh an surfáil chomh héasca is a shíl sé. Chaith tonn mhór san fharraige é agus b'éigean dó cangarú cineálta é a thabhairt slán. Ó, féach, féach! Tá an Yeti fós ina dhiaidh. A Aindrias, a chara. Inniu, chuaigh mé ag surfáil don chéad uair riamh. Bhí an-spórt agam. Is iontach an surfálaí mé. Do mhac tíre mór surfála. Aindrias, san Fhoraois Mhór, an tríú teach ar chlé, tar éis nead a phréacháin. Ó, an koala ansin freisin, agus ag surfáil. Go Rio sa Bhrasaíl a chuaigh mac tíre ansin. Bhí an carnabhal ar bun. Cheannaigh sé feisteas carnabhail dó féin agus chuaigh ag fánaíocht ar na sráideanna. Bhí ceol agus dathanna geala i ngach áit. Casadh cairde nua ar mhac tíre. Bhí siad ag damhsa de ló is d'oíche. Nuair a tháinig deireadh leis an gcarnabhal bhí brón air agus an feisteas á bhaint de aige. Is fada ó bhí an oiread spraoi aige. Féach, is é gléasta go deas agus a chuid cairde nua freisin, féach. Agus féach cé tá ann fós á leanúint. I Nua Eabhrac i Stáit Aontaithe Mheiriceá chuir mac tíre an-spéis i nDealbh na Saoirse agus na foirgnimh arda i lár na cathrach. Bhí bronntanas á chuardach aige do mhac mhór nuair a chuala sé duine éigin ag glaoch air. A mhic tíre álainn, tá tú agam faoi dheireadh! Ó, a mhac go deo, arsa mac tíre agus thosaigh sé ag rith arís. Féach, agus í teacht, teacht, teacht! Agus eisean ag imeacht, imeacht, imeacht! Thrasnaigh mac tíre coillte agus fásaigh agus machairí gur tháinig sé ar bhothán adhmaid sa choill. Fáilte go Quebec, arsa carabú cairdiúil. Fáilte go Ceanada. Bhí tuirse chomh mór ar mhac tíre gur thit sé ina chodladh ar an toirt. Féach ansin. Bhí tuirse mór air, nach raibh? Nuair a dhúisigh sé d'fhógair sé os ard, Sin é, tá mo dhóthain den taisteal agam. Tá mé ag dul abhaile go dtí mo choill féin. Féach an carabú ag rá leis an Yeti, Shh! Tá sé ina chodladh! Shh! Ar deireadh, nuair a bhain mac tíre an fhoraois mhór amach, lig sé osna as. Is breá é an baile, ar sé. Rinne sé cóisir mhór dá chairde ar fad. Bhí an-oíche go deo acu. Go deimhin, tháinig cuairteoir amháin nach raibh súil ar bith léi. Ó, an í sin í? Féach, sna cairde, na bronntansaí beaga a thug sé dóibh go léir. B'in é. Féach, seo an aistear mór thosaigh sé áit éigin ansin, d'imigh sé go Páras, Londain, sin síos, féach chuig an Éigipt, áit a bhfuil na pirimidí, ar aghaidh leis go Kilimanjaro, ansin ar aghaidh go Oileán Madagascar, féach na bláthanna deasa ansin, trasna an Aigéin Indiach, suas, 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 áit ar bhuail sé leis an Yeti, agus bhí sé ag rith, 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 tríd an tSín, féach, áit a bhfuil an dragún. Ó, chaill sé féin beagán ansin, féach, rinne sé lúpa mór. Síos, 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 chuig Sydney, áit a raibh sé ag surfáil. Ansin thrasnaigh sé an Aigéan Ciúin, féach, trasna ansin, thall chuig an, á, Carnival mór Bhrasaíl ansin, féach, agus ansin suas go Meiriceá, féach, Dealbh na Saoirse, ansin suas go Ceanada. Agus ansin bhí air dul abhaile arís, nach raibh? So, b'in an mac tíre a thaistil an domhan. B'fhéidir go ndéanfaidh sibhse taisteal mórthimpeall an domhain freisin, ach go dtí sin, slán tamall!